Austatud kirjandussõbrad, alustame järjekordset kirjanduslikku kolmapäeva. Tere õhtust! Alustame järjekordse kirjandusliku kolmapäevaga. Mina olen Tuuli. Ma olen selles majas töötanud paar aastat. Sattusin siia koroona ajal, kus kõik oli pea peale keeratud. Ja elan sisse normaliseerumise protsessi. Ja siis selle kahe aasta sisse, nüüd siia siis kahe aasta lõpu otsa, on sattunud selline tähtis päev, nagu seda on kolmapäevade 60. aastapäev. Ja tundus vaatamata tormidele, mida Kirjanike Liit praegu vastu võtab, tundus ikkagi vajalik see aastapäev ära märkida. Ma loen teile alustuseks ette meenutuse autorilt, kes on kolmapäevadel juba päris nende esimestel aastatel osalenud, ise esinenud. See autor on Viiu Härm ja ta meenutab üht kolmapäeva õhtut või üleüldiselt ka toonast õhustikku. Need õhtud olid omal ajal väga populaarsed ja saal oli tihti puupüsti täis. Kuulati väga tähelepanelikult ja imevaikselt, vaatamata täistuubitusest tekkinud palavusele. Saali ust tuli jahutamiseks lahti hoida, sest tänava müra tõttu aknaid esinemisajaks avada ei saanud. Aga tihti oli uks lahti ka seepärast, et osa inimesi kuulas eesruumis ja tihti isegi trepil. Võin kinnitada, et seal kujunes lausa oma kindel stampublik. Marie Underi juubeli puhul oli meil klaverimängija Helju Taugi ja viiuldaja Mare Teearuga kompositsioon Kõik on ju ime, mille ettekanne oli kaua keelatud. Esitasime seda salakohtades. Kui aga Underi juubelil seda siiski esitada saime, siis oli tõeliselt isetekkeline protsessioon kirjanike majast Luise tänavat pidi Koidu tänavale Underi sünnikodu juurde. Oli märts ja jäine allamäge minek. Aga sinna me jõudsime ja sealgi sai veel mõni luuletus loetud. Väikese puumaja alumise korruse akna luukide vahele panime lilli ja lahke pererahvas avas ärkli korrusel selle kööktoa akna, kus Maria oli sündinud. Selline mälestus aegadest, kus mindi kirjanike sünnikodude lävele protsessiooniga otse kirjanike majast. Ma arvan, et täna räägitakse siin ajaloost päris palju. Kui õnnestub arvuti meiega koostööle sundida, siis näete te ka pilte ja väljavõtteid. Oma mälestusi jagavad korraldajad, oma mälestusi jagavad loodetavasti ka esinejad, kes lisaks ilmestavad seda õhtut oma loominguga. Ja ma arvan, et ma ei hakkagi teile pikemalt ise pajatama. Ütlen vaid seda, et kui aastal 1969 tegi kirjanduslike kolmapäevade esimene korraldaja Paul Rummo väikese tagasivaate esimesele kuuele aastale, siis oli toimunud mustal aega saalis 179 üritust. Osad neist olid küll kordusüritused, õigemini siis oli esimene üritus ja siis ka kordus. Ja ühte kokku oli osavõtjaid üritustest 39 056. Võite ise jagada, mis tähendab selline publiku arv jagatuna 179 korra peale. Ja sellele lisandusid teleülekanded ja raadioülekanded, kellel oli oma publik. Täna siis natuke väiksemas koosseisus, aga sama rõõmselt. Ja ma palun siia kolmapäevade viimase korraldaja enne mind, Veronika Kivisilla. Tere õhtust. See on tore, et nüüd on seda pidi, et Tuuli annab sõna mulle, järje mulle, kui kunagi juhtus ju vastupidi, et mina andsin järje Tuulile ja selle üle on mul tõeliselt hea meel. Et juba tänan õhtu võiks kuluda ainuüksi selle peale, et Tuuli voorusi üles lugeda. Aga mina korraldasin kolmapäevi peaaegu 10 aastat,
kas hästi või halvasti, aga igatahes hingega. Ja kui mul on elus alati meeldinud kõrged laed, aga mul ei ole sattunud väga kunagi sellist elamist, kus oleks nii kõrge lagi, nagu ma sooviksin, siis tegelikult ongi see mustalaega saal ja selle lagi nagu minu elu kõige nagu kõrgem lagi. Ja ma olen 10 aastat siin võiks öelda ju peaaegu, et elanud. Ja elan ju edasi alati, teisiti ei saakski. Et nende kolmapäevade lugusid on tohutult, siin on juhtunud tõepoolest ju kõike. Segadust on olnud ka palju, aga iga see õhtu on lõppude lõpuks ikkagi kujunenud nagu tõeliselt kirjanduslikuks elamuseks ühel või teisel moel. Mulle hommikul, kui jalutasin ja mõtteid kogusin, siis meenus üks selline hetk. Ma olin neid kolmapäevi just hakanud korraldama. Mu poeg oli veel üsna väike ja oli just üks kolmapäeva hommik, talvine pime hommik. Ja tohutus segadus oli korraga, et see hetk, kus kõik kiirustavad, närvitsevad, midagi on kadunud, üles ei leita. Ja ma olin juba kuidagi nagu krõbedamaid sõnu üle huulte laskmas, kui siis mu väike poeg ütles mulle, et ära muretse, emme, et see on ju lihtsalt kirjanduslik kolmapäev. Ja tõepoolest, kuidagi kolmapäev on alati olnud sellest ajast saadik nädala kõige kirjanduslikum päev juhtugu, mis juhtub. Ja lisaks sellele korraldamisele on ju tõesti varem ju ka sattunud ette, et ma siin ka esinejana ja autorina üles astun ja täna ma loeksin teile hea meelega ka 2 teksti. Loodetavasti tuleb siit välja see ajakajalisus, nagu ma plaanisin. See saal on ju see, kus on ikka tervitatud uusi kirjanike ja saadetud teele vanu. Ja polegi varem võib-olla mõelnud selle peale nii palju kui nüüd, kui mingis mõttes kaitsetu on kirjanik või inimene üleüldse pärast seda, kui ta on surnud. Et mis siis kõik võib lahti minna. Sina, Tuuli, mainisid ka Undrit. Ma loen siis ühe teksti, mis ei ole otseselt selle saaliga seotud, aga on kirjutatud väikese Illimari tänaval Undri ja Tuglase majamuusiumi aias. Marie Underi vana sireli otsas laulab andunult metsvint. Siit, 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 siit. Siit mööda sammaldunud aiateed on nad tulnud ja läinud. Underi Atson ja Tuglas Eloga. Kui vaid ette teaks, kes pärast kõrvuti käivad, siin ja seal. Vidiit, vidiit. Siin sirelite all ja nende aegu, kohe pärast näsi niint, istun täna veidi aega mina, keskpäeva uimastavas lõõsas. Olen pisikene kirjanduslik pirrutikk, kes ei taha tänavu sirelite aegu vireleda, vaid ikka sireleda. Tirel aga on juba natukene liiga keerukas gümnastiline vigur. Ja siis üks täna kirjutatud tekst. Kirjanduslik testament. Kui ma suren, võtke kõik mu vähegi veel kõlbulikud elundid ja suunake taas kasutusse. Kops ei asu seal, kus tavaliselt. Ilmselt on ta kuskil veidi üle maksa. Süda, see on ikka rinnus muidugi. Liialt ribide vahelt lugeda ei maksa. Ajujahti palun mitte korraldada, minu kirjaniku põlve mitte põrutada või juukse kõrva lõhki ajada. Niisiis, võtke mu parimaid peatükke, võtke väikseid silmarõõme, võtke küünarnuki tunne, kõik, millest saab veel natukenegi head nahka. Kui see on tehtud, siis loodan, et järele jääb just täpselt nii vähe, et sellest enam ei jagu isegi kõige pisemaks pareljeefiks. Aitäh! Ilusat õhtut! Ja jätku kolmapäevadele! Mulle meenus Veronika sooviga jätku kolmapäevadele see, et minu lemmik väljavõtted meediast, mille ma leidsin, olid need, mis ütlesid, et kirjanduslikud kolmapäevad nüüd teisipäeviti. Jürgen Rooste, kas sa oled saalis?
Jürgen Roostet ei ole saalis. Siis ma kutsun siia ette Piret Viirese, kes juhtis kirjanduslikke kolmapäevi alates 90. lõpust. Tere, tere tulemast kirjanduslikule kolmapäevale ja ma ütlesin seda lauset 10 aastat. Aastast 97 kuni aastani 2007. Et enne ma olin kirjanduslikel kolmapäevadel käinud kuulajana, olin käinud 80-ndatel ja olin ise tolla ajal Tartu Ülikoolis Eesti filoloogia üliõpilane, olin pedagoogilisel praktikal ja tõin siis ühtlasi selle klassi Tartu 7. keskkoolist, keda ma õpetasin, kellele ma õpetasin kirjandust. Meil oli ekskursioon Tallinnasse ja loomulikult tõin ma neid siia kirjanduslikule kolmapäevale. Ma mäletan, et saal oli puupüsti täis, nad ei saanud eriti mugavalt istuda, no istuti põrandal, aga see tõesti oli tolle ajal midagi väga erilist ja tõesti selline kirjandus elu kese. Ja ei saa salata, 87. aastal oli mul õnn olla ka sellel kirjanduslikul kolmapäeval, kus esimest korda astusid avalikuse ette üles punkautorid, nagu Tõnu Trubetski või Merka. Ja veel mitmed teised, nii et kirjanduslike kolmapäevade tähtsus ja olulisus oli mul juba teada. Ma ise tulin tööle Kirjanike liitu aastal 97. Kirjanike liidu esimees oli siis Mati Sirkel. Mina tulin temale assistendiks, mis tähendas, et ma pidin tegema kõike. Ja minuga koos siis töötas Mart Silman juba, nii et selline tiim, me kolmekesi olime, Mati, Mart ja mina, kes siis käivitasime 97. aastal uuesti kirjanduslikult kolmapäevalt, sest 90. alguse poole oli olnud mingi paus. Miks see oli, seda ma enam ei mäleta. Aga see oli seotud ka sellega, et 97. aastal sai kirjanike liit 75-aastaseks. See oli tolle ajal suur juubel ja selle puhul tehti korda see saal. Ennem oli see selline nõukogudaegne, millest pilte tõenäoliselt näete tänase õhtu jooksul ka, aga siis toimus siin täielik renoveerimine, siis oli siin eraldi sisekujundaja, kes selle saali tegi modernseks, niivõrd kuivõrd, aga ikkagi säilitas selle 62. aastal, ju see maja ehitati 62. aasta välimuse ja loomulikult musta saali. Ja tõesti, 97. aastal käivitasime Mardi ja Matiga kirjanduslikult kolmapäevad ja need on siis jätkunud vahet pidamata siia maani. 25 aastat pausi pole olnud selle aja jooksul. Kirjanike liit on saanud vahepeal 100, nii et ma arvan, et ka see kirjanduslikult kolmapäevad on, kui võtta algust, seda 63. on kõige pikemalt toimunud kirjandused üritused üldse Eesti ajaloos. Esimene kirjanduslik kolmapäev 97 oli 15. oktoober ja see oli oma ajakohta päris märgiline. See oli Soome ja Eesti noorte luuletajate ühisluuleõhtu. Selle nimi oligi Sana ja sõna. Ja siis astusid üles seal Soome noored luuletajad ja Eesti kirjanikest oli seal, ma mäletan, Elo Viiding, Kalju Kruusa ja võib-olla seal keegi veel. Ja nii me siis jätkasime. Meil oli igaks kolmapäevaks vaja uut esinemist, uut kontseptsiooni. Ja me töötasime välja sarjad ja ma arvan, et üks kõige põnevam sari oli kolleeg või konkurent. Ma ei tea, kas te mäletate, kes siin saalis on seda sarja, aga esimene kolleeg ja konkurent, ma arvan, te ei arva ära, kes need olid. Kes olid esimesed kolleegid ja konkurentid, kes siin saalis väitlesid? Need olid Linnar Priimägi ja Sven Kivisildik. Elus mõlemad, aga olid ka, see oli selline
isearalik, aga oli ka noh, tõesti väga huvitavaid, no see oli ka loomulikult väga huvitav, aga näiteks me panime kokku Ene Mihkelson ja Paul-Erik Rummo, Mati Unt ja Mihkel Mutt. Ja võibolla üks selline huvitavameid oli Maimu Berg ja Vaino Vahing, kus Vaino Vahing ei tulnud kohale. Ja Maimu Berg pidi ise endaga olema siis nii kolleeg või konkurent. Sari oli veel. Ma vaatasin nimekirjast, mis mul alles oli, oli sari Meie kirjastusi. Esimene oli Varrak. Sel ajal, 97, hakkasid tulema nii öelda selle rühmituste, laine rühmitused, Tallinna noored tegijad, Jürgen Rooste, Ivar Sild, Wimberg, nende esimene avalik ülesastumine oli siin samas kirjanduslikul kolmapäeval, Tartu noored autorid, Tartu Nakk ja siis neid üritus oli veel ja veel. Ja meenutades jällegi seda, et kui mina siin 87. aastal punkluuleõhtul olin, siis üks punkluuleõhtu õnnestus mul ka endal korraldada, kus vist Jürgen Rooste abiga, see oli 99, selle nimi oli Tuvi oli tihane ja see oli ka väga karm õhtu. Linda Viiding istus igal kirjanduslikul kolmapäeval. Nii et ma lõpetasin aastal 2007. See oli väga põnev aeg. See oli suurepärane aeg, mida ma tagantjärele meenutan. Ja mul on väga hea meel, et Tuuli seda kõik on edasi jätkanud. Nii et suur tänu talle ja eriti suur tänu, et tänane üritus toimub, et meenutada Eesti 60 aastat kirjanduslikke kolmapäevi. Kes seda oleks võinud arvata? Aitäh! Kuuskümmend aastat on pikk aeg ja võin öelda, et ka täna möödub siin saalis pikk aeg, sest meie kava on täna kahes osas. Ja kes jaksab lõpuni olla, siis päris lõpus on meil ka vaba mikrofon. Kõik on tere tulnud rääkima oma mälestusi. Aga hetkel selle esimese poole jätkuks me kuulame Paul-Erik Rummo tervitust Hiiumalt. See on umbes 40 minutit pikk, nii et võtke mugav asend sisse ja nautige muljeid, mälestusi ja elamusi. Tere kena kevadet! See kevad on üks väga kummaline kevad, väga mitmes suhtes ja see aprillikuu veel eriti, kui märgata ja seda märkamata võimatu jätta, kui palju on kuhjunud siia lühikese ajavahemiku mitmesugused ümmargusi tähtpäevi, mis kõik kuidagi moodi puudutavad väga olulisi institutsioone ja liikumisi ja isikuid Eesti ajaloos, Eesti rahva jaoks tähtsad asju. Ja kõigil äkki saab täis ka 100 aastat või nii muu ümmargune tähtaeg või toimimisaeg veidi pikem või veidi lühem, aga ikkagi selline tähelepanu väärne meie jaoks, kes me oleme ju nagu harjunud mõtlema, et Eesti oma sellise järjepidevusega, oma sellise enam vähem selgelt tajutava identsusega, mille üle küll käib ja lõpmatult vaidlusi edasi, aga siiski on olemas, mille üle vaielda selle Eesti identsuse juures. Et see kõik on kestnud kauem kui juba kauem. Kui igapäevases elus meeldegi tuleb. Et me ei ole enam nii noor rahvas, me ei ole nii kui nii, aga et me ei ole ka enam nii noor riik, me oleme objektiivselt noor riik paljude teiste hulgas ja kõrval, aga mitte enam nii hirmus noorukem. Nii et selline väga eriskummaline situatsioon,
kus mingis mõttes terve see aprillikuu keskendub nagu vaid niisugustele asjadele, järele mõtlemisele, mida me teame, kuidas me teame sellest minevikust, sellest, mis moodi me oleme täna siin jõudnud, kuidas see kujunenud on ja kuidas need erinevate institutsioonide ja eri isikute võib-olla eri suunalised, aga tihti peale ka lihtsalt eri valdkondades toimunud tegutsemised ja olemised, et kuidas nad tegelikult kõik oma vahel põimunud on ja üksest tinginud on ja kõike muud taolist. Ja veel on imelik mõelda, et 100 aastat, ma tulen kohe ka selle kindlasti kui kolmapäevade asja juurde, mis ei ole nii vanades 100 aastat, aga et see 100 aastat oleks nagu pikk aeg, aga samal ajal minu vanune inimene on väga suure jupi oma elust, enamuse oma elust elanud samal ajal. Sellest 100 aastast olen mina elanud 80 aastat. Ainult natuke mingisugused 20 algaastat on jäänud nii, et mul lihtsalt ei saagi olla mitte mingisugust isikliku kujutlus selles. Ja kui nüüd seda kõrvuti panna, kaks asja, inimese elu pikkus ja riigi ja tema institutsioonide ja selliste määravate tunnuste kestvus, et siis on väga imelik tunda seda, et suurema jäo sellest ajaloost, mis me kujutlases on alati väga pikk asi, et suurema jäo sellest ajaloost oled ise kaase teinud või vähemalt samal ajal olemas olnud. See on väga, väga veider mõelda selle ajaloolise aja ja ühe inimese antud elu ja suhtest. Väga kummaline. Aga nüüd kui tulla kirjanduslike kolmapäevade juurde, siis 60 aastat, see on nüüd jälle minu suhtes ka võrreldes, hoopiski mõne võrra lühem ja noorem aeg ja sellest olen ma tõesti oma teadliku seas ikka üsna palju oma silmaga näinud ja igasuguste juhuste tõttu ka sattunud mingil määral kaasa tegema. Ja võiks nagu rääkida, et võiks eeldada nagu minu vanuselt inimeselt konkreetseid isiklikke mälestusi sellest. Aga nüüd jälle teiselt poolt tuleb vähemalt minul tunnistada, et ega väga palju asja meeles ei ole. Ja ma olen proovinud sellest fenomenist aru saada ja püüdnud endale seda seletada või võib-olla mingisugusel viisil ennast õigustada, et kui sa midagi teed ja kõige naha ja karvadega mingisugusel hetkel selle tegevuse sees oled, et siis oledki seal kõige täiega ja sa ei tee seda selleks, et ja ei ole seal selleks, et see kuidagi peaks tingimata meelde jääma või et see on nüüd ajaloolise tähtsusega, mis peaks hiljem olema kuidagi moodi siis järgmistele põlvedele edasi jutustatav ja ka selline missiooni tunne, et ma elan ju ja teen praegu midagi ajaloolist, midagi tähtsat ja see peab olema tehtud siis hirmus hästi ja ma pean sellega veel meelde jätma ja hiljem teistele rääkima, mis moodi see oli ja inimene, et ma pean tundma ennast sellel hetkel, kui ma midagi teen ja hiljem ka mingisuguse ajaloolise figuurina, kellest see nagu koondub siis mingil viisil see loomulikult kulgev ajalooline protsess, mida selle kaase tegemise ja kaase elamise ajal ei pan tähelegi ja see on nagu loomulik asi ja see ei teadusta seda, nüüd ma teen ajalugu. Iga inimene elab kuidagi, iga inimene elab igal ajal mingil viisil, teeb midagi ja võtab seda
enesestmõistetavana või võtta ta kuidagi, ta lihtsalt on tema jaoks enesestmõistetav. Aga nüüd ma jah tagantjärele nüüd praegu selle kirjanduslikku kolmapäeva auks, mis kirjanduslikku kolmapäevade 60. sünnipäeva tähistab, ei tuhninud mitte ainult oma mälus, vaid ka vaatasin natuke see, et mis on kuidagi moodi säilinud käepärasel viisil, mitte olesin kuskil arhiivides käinud, aga mis on seal kõige lihtsamal viisil Googlist üles leitav, mis on kuidagi fikseeritud ajakirjanduses ja sellised asjad, faktilised asjad ja tõlgenduslikud ja kirjelduslikud ja hinnangulised asjad. Ja väga tore oli leida, kui me eksi rahvusringhäälingu arhiivist, selline kinokroonika, nõukogude Eesti kinokroonika lõik esimesest kirjanduslikust kolmapäevast, mis siis selles majas Mustal aega saalis toimus õige varsti pärast seda, kui see maja üldse kasutusele võeti, mis näitab, et see kirjanduslik kolmapäevade idee, kas ta oli juba kuidagi kukla taga kellegi olemas, aga et nii pea kui see ruum ja tehnilised võimalused tekkisid, õige ruttu pandigi ta käima, see kavalikud kirjanduslikud õhtud selles majas, selles saalis. Ja selles kinokroonikas on loetud seda niivõrd oluliseks, et see on filmikroonikas fikseeritud, et seda on väga, väga tore ja lõbus vaadata, mis moodi see on serveeritud siis tolleaegses sellises nagu ülepaisutatud ja ka siis nagu riikliku tähtsust või sellist võibolla ka selle nurga alt valgustud, et kuidas nõukogude riik hoolitseb Eesti rahvakultuuri eest ja mis võimalused antakse ja kõik nii. See teatud just see tolleaegne retooriline stiil ja kuidas need asjad käisid. See on väga tore filmilõik ja see siis oli esimene kirjanduslik kolmapäev, mis oli vist kui ma eksi. Ja vist oli see 17. aprill või nüüd siis 60 aastat tagasi. Aga muidugi jah, need hilisematest kirjanduslikest kolmapäevadest on ikka õige palju fikseeritud ja praegu kättesaadavad, küll aga mitte televisiooni video või filmi klippidena. Kuni just sellel varasemast ajast nüüd hiljem ja see, mis praegu toimub, see on muidugi väga täpselt ja väga, väga täiuslikult ja täielikult dokumenteeritud. Aga rahvusringhäälingu heli või audioarhiivis oli, kui ma eksi 66 audio salvestust kirjanduslikest kolmapäevadest, ka alates juba võrdemisi nende algusest, nii et sealt võib ikka ühkudeist kuulata ja saab sellise pildi küll, päris hästi pildi, missugune oli see kirjandus, missugune oli selle kirjanduse serveerimine publikule, siis kirjandusõhtute ja eeskete ja nende kolmapäevade formaadis nii-öelda ja mis mood see kõik käis. Kuidas keegi oma teoseid ette kandis ja kuidas näitlejad seda tegid ja see kõik on olemas. Üks asi, mida võibolla tasuks rõhutada neist asjadest rääkides, et kirjanduslikud kolmapäevad selle sama nime all on kestnud kaua seal mingisuguse sellise pausiga 90 aastate esimesel poolel, aga muidugi tõesti järjest, aga teiselt poolt jällegi nad on oma iseloomult muutusid ajas ikka oma jägu. Muuhulgas oli üks huvitav periood just selles asjade päris
alguses oli see, et mingil ajal ka tõesti võrdlemise alguses juba tekkis see kontakt, siis võeti see kontakt televisiooniga, nõnda, et need kirjanduslikud kolmapäevad, kuhu siis kõige paremalgi juhul pääses sisse või mahtus sinna sellesse saali sadakond või no võib-olla ka heal juhul paarsada inimest, aga samas no terve suur Eesti NSV, et küllab seal oli ka palju huvilisi või vähemalt taheti, et need oleks ja nende need asjad kuidagi moodi ei jõudnud. Ja televisiooniga siis sai see kokkuleppe, et neid kanti üle. Et need kanti üle, mis on ju omas kohas väga tore. Ja teiselt poolt tõi see endaga kaasa nende allumise eeltsensuurile, põhjalikule tsensuurile, et kuna nad ei olnud siis nüüd enam sellise väikese arvulise publiku eest toimuvad asjad, vaid televisiooni poolt ülekantavad, siis ja ei olnud üldse tollel ju mingisugust tava otse saadete ja otse selliste raadiusega televisioonis, sest otse asju ei saanud kuidagi moodi kontrollida. Äkki satub ja mingi paheliste taga mõtetega inimene kaamera või mikrofoni ette ilmsüütu naoga ja äkki keset saadet ütleb või teeb seal mine tea mida. Ja sellepärast tuli ikka kõik asjad ka juhul, kui nad lõpuks ka nagu otse eetrisse läksid, nagu need kirjanduslikud kolmapäevad minu mõelest läksid, ja siis tuli nad ette ära tagada, et nad on igati ohutud sellises poliitilises või ideoloogilises mõttes. Ja nii, et siis need ühesnaga sellised loomult nagu spontaanne, et auto rastub oma potentsiaalsete lugejate või austajate ette ja räägib neile midagi ja loeb oma värske teosed ja tore vahetu kontakt. Ja nüüd see vahetu kontakt muutus ikkagi sellised lavastatud, kontrollitud ja kuidagi moodi vägisi vaos hoitud selliseks koos viibimiseks. Nii et ei tea, mida seal kõike ikka juba välistati ette eeskava, mis seal on, kes esinevad, millised teosed nad loevad, mida nad räägivad, mis teemadel, et see oli ette ära kontrollitud ja see muutis käigu pealt tegelikult nende iseloomu, aga nende õhtud iseloomu õhkonda kõike seda jällegi autori ja publiku lugeja suhet. Tegelikult tõinud viis autori ja lugeja kokku nii-öelda füüsiliselt lähestikku, aga tegelikult kumbki pooli ei olnud enam see, kes ta spontaanse ja vaba suhtluse korral oleks olnud. Nii et õhkkonna muutus oli kindlasti märgatav, aga tagantjärgi nüüd seda jälle elavalt kontrollida ei saa, sest neid tolleaegsed siis neid televisiooni jaoks tehtud õhtuid enam kindlasti säilinud kuidagi ei ole, kui need üldse salvestati, kui võibolla kanti otse üle ja jäigi sinna paika. Nii et juba see näitab, et eri aegadel ei seegi sama, ütleme, nõukogude võimu seisukohast suhteliselt lühikese perioodi jooksul oli erinevaid, tuli arvestada erinevate tingimustega ja kogu see stiil siis nagu ja see suhtlus iseloom võis lühikese aja jooksul olla vägagi erinev. Peaaegu seinast seina erinev, mis puudutab kontakti, elavad kontakti kirjaniku ja lugeja vahel, mille jaoks need õhtud välja on mõeldud. Siis on veel tore mõelda selle üle, et kuidas on kuidas mingisugused ühtedel tingimustel või ühtedel eesmärkidel tekkinud asjad muutuvad
mõnikord väga selliseks tähendusrikkaks ja nendest kujunuvad praeguses keeles rääkides meemid ja nad hakkavad elama nagu oma elu ja rändama ajas edasi, samas kui asi on nagu jäänud teatud mõttes oma aega, siis tema ja sinna ruumi, aga siis kuidagi moodi ajas on ta muutunud selliseks abstraktsiooniks, mida saab rakendada ja kasutada ka kõiks kui muudel puhkudel ja mis enam otseselt ja vahetult ei ole selle algse tekke põhjusega seotud. Ma mõtlen selle ajal näitena selle sama saali oma mustal aega. Ma olen täiesti kindel, et see, et sellel saalil on just nimelt must lagi, on sisearhitektuuriliselt, sisekujunduslikult välja mõeldud nii-öelda puhta disaini, puhta esteetika pinnalt. Aga enne veel, kui see avalikusele see ruum kättesaadavaks sai, kohe omandas selle sümboli tähendus, et must lagi on meie toal. Ja see oli võib-olla mõnedele ideoloogia töötajatele mingisugune ehmatus, et nüüd saab selles saalis iga viibija tõsta pilgu üles, vaadata sinna lakke ja talle tuleb meelde, et see Eesti rahva saatus on nagu jube, et pidevalt on must lagi meie toal ja pidevalt meie ajal ka. See kindlasti oli neid inimesi jõude, keda see sinane asjaolu häiris. Aga enam polnud päästa midagi. Oleks olnud päästa võõbatada teist värvi, aga selle peale ka nagu ei mindud. Aga ma olen täiesti veendunud, et ta ei värvitud mustaks sellise salaideoloogilise tagamõttega, vaid sellepärast, et esteetiliselt huvitav ja efektne on. Ja samamoodi on kirjanduslikud kolmapäevad ise, vaid see sõna ühend, kirjanduslikud kolmapäevad, see läks ka jälle omakorda kohe üsna varakult rändama. Ma ei ole kindel, et kas see nädala päev, millal sellised kirjanduslikud liidu poolt või kirjanduse propagandabüroo poolt, mis kõlab naljaka nimena, aga vaid selline ta tollal oli välja mõeldud üritus, et ta peaks nagu toimuma tingimata just kolmapäevasel päeval. Nädalas kord. Väga selge. Aga miks just kolmapäev? Väga võimalik, et selle alliteratsiooni pärast kirjanduslik kolmapäev, kirjanduslik neljapäev ja kirjanduslik teisipäev, et ei oleks nii ilusti eesti keeles ja eesti rahvaluulele ja muule poetikale mõeldes kõlanud. Ja läkski selle muidugi siis käibele ja üsna varsti hakkasid ka mujal väljaspool seda saali toimuvad, kui kuskil veel keegi võttis ette enam vähem või päris regulaarsete kirjanduslike kogunenud kirjandusõhtute korraldamise, siis üritati ka neid sobitada just nüüd kolmapäevasele päevale ja nimetati ka nõnda moodi. Ja nende kahe asja koos toimeks, tähendab, et must lagi ja teiselt poolt kirjanduslik kolmapäev koos toimena on vähemalt ühe korra või ühe sellise juhu olema varasemalt aastate nüüd suhteliselt hiljuti aastate pressist leidnud, kus korraldati kirjanduslik kolmapäev, aga mitte mustal ajal. See oli vaid Apollos ja see oli Apollo raamatu kaupluses ja kus omakorda nii kui nii toimuvad, eks ole raamatu esitlused ja kõik, aga et see nimetati tollel korral, siis ma mäletan, mis see oli, mis raamat,
nimetati tollel korral siis kirjas kaks kolmapäevaks ja sai selle välja kuulutamisel rõhutada seda, et see kord ei ole ta mustal ajal. Et nagu kuidagi moodi jälle puht meemiliselt sai mängida selle peale välja, et nüüd me oleme sellest mustal ajaloolisest painest vähemalt ühel päeval vabanenud. Peaks vist ikkagi rääkima ka oma konkreetsetest mälestustest ja mis mina selle kirjanduslike kolmapäevade formaadi juures teinud olen. Nagu öeldud, ega on väga kõiki mäleta, aga üht-teist vast olen. No päris alguses see oli siis nagu see aeg, kus ma kuulusin nende 60. aastate noorte geeniuste hulka ja meile ikkagi siis anti muidugi võimalusi või isegi sooviti korraldajate poolt, et me selles mustal aega saalis esineksime ühel või teisel viisil, kas mingite suuremate eeskavade osalistena või kuidagi teisel moel, aga jah, takistusi ei saa öelda, et oleks takistusi tehtud, vaid pigem vastupidi, ikkagi prooviti meid ikkagi publika kokkulaste ja et me saaksime siis ka nagu tõesti oma kogemusi Eesti kirjanik olemises nendes oludes ja publikuga suhtlemisest ja sellest, mis moodi meid vastu võetakse. Ja ma mäletan, võibolla oli vast üks või paar korda, kus oli mul palutud, et ma ühte või paari luuletust ei loeks, et avalikult ma ei mäleta, tõenäoliselt ei olnud see nendel kordadel, kui need olid osse üle kantavad televisioonis need õhtud, võibolla ikkagi mitte, sest muidu ta ei oleks nii hästi lõppinud võibolla. Aga võesnaga oli öeldud, et oli palutud, et ma mingid luuleks jätaksin selle oma eeskavas nende välja ja ma olin sellega nagu täiesti nõus, pole mingit tahtmist nagu suurt mängu ära rikkuda, ohtu seada, sest oli alati võimalus, et nagu midagi läheb kuidagi moodi üle kätte, siis lihtsalt kogu see värk pannakse kinni ja sellist asja kindlasti ei oleks saanud enda peale võtta, aga siis selles reaalsel esinemise korral siis see publiku vastuvõtt oli nagu kuidagi tuntavalt hea, selline kuulati kuidagi sellise südamliku tähelepanuga ja spontaanselt mul ikkagi tuli ja ma lugesin selle luuletse ka, et kuidas ma siis selle, mida ma ise võibolla kõrgemalt hindun kui neid luuletusi, mis seal veel olid, et kuidas ma selle jätan nii heatahtlikutele ja ootavatele inimestele esitamata. Ja sellest muidugi jah, tekis küll mõnesugune pinevus ja ärevus, aga jääd ikkagi, et miks ma ikka nõnda tegin, kui ma olin teisiti lubanud, aga kuna siiski mingid hirmsaid tagajärgi ei tulnud ja see kartus oli olnud siis tähemalt sellel korral kuidagi moodi see korraldajate enesel sensuur oli olnud üle pingutatud, mida kiirmused päriselt ei järgnenud, siis kuidagi moodi see asja ununes, aga mul tuli selles see kogemus, mis nagu nähavad siia maale meeles on, et kuidas ühises asjas osa võttes pead olema ürituse suhtes lojaalne, mitte käituma nagu sul endal enese serveerimiseks pähe tuleb. Sest jah, kollektiivsed asjad on kollektiivsed asjad. Aga muidu jah, nagu selliseid ühtega teistpidi
intsidente ei olnud. Ja pikapeale hakkas ka tunne kuidagi, et võibolla ekslik, võibolla ebaõiglane, aga et need asjad hakkasid kujunema võibolla kuidagi moodi rutiiniks need ja kuidagi selline elavus või elevus nagu juba nagu ära kaduma nende ümbert ja siis ma nagu enam ei tunnud nende vastu väga, väga suurt huvi ja mul ettekujutus sellest, et mis selles saalis teha saab ja kõik no, midagi tõesti ikka elavamat ja vahetuma kontaktiga teiste inimestega ja kui hakkas tulema hoopis sellelt pinnalt, et mitte nende kolmapäevade pinnalt siis, vaid et teile mingitel asjaoludel seal saalis hakati ka teatrit tegema ja olid siis need paar panso tubateatri lavastust ja siis ka muidugi kuulsusrikas suitsuõhtu koos suitsu luuletuste kompositsioon noorte toredate poiste koostatuna ja esitatuna, mis oli no, ikka tõesti selline vahva asi ja läks väga, väga kokku minu sisemiste huvide ja kuidagi ootusega ja sellega, missugusena. Et on võimalus teha teatrit ja on võimalus teha põhimõtteliselt. On võimalus teha teatrit ja on võimalus esitada kirjandust ja luulet ja sellises omavahel seotud vormis ja nii, et see on et see on elav kaasa kiskuv tähendusrikas ja mis iganes. Aga kolmapäeval muidugi läksid oma sood edasi, ma arvan, et neid teatrietendusi seal ei antud kolmapäeviti tingimata, aga seostuvad ka selle saaliga igal juhul. Ja siis mõnevõrra hiljem oli mul mingisugune selline tegusam roll, kui mingitel asjaoludel sai või kutsuti siis abikaasa Viiu Härmsel korraldama mõnesid kirjandusõhtuid. Ta oli seal nendel üldprogrammides näitlejana, etlejana, nagu see naljakas sõna on palju esinenud, aga et siis seal mõnede kirjanike tähtpäeva õhtuid siis koostasime me Viiuga kahe peale seda kava ja siis ma olin ka sellega nagu seotud ja mäletan seal ühte võrlemisi suure joonelist Minni Nurme on mäleta mingi ümmarguse sünnipäevale pühendatud eeskava ja siis kindlasti oli, et jällegi ei tea, kas just tingimata kolmapäevade vormis. Kindlasti oli midagi taolist ka Debora Varandi võibolla ka mingi sünnipäevaga seoses selline eeskava, mida me siis Viuga kahe peale koostasime põhiliselt ikkagi tema. Mari Underi siis kui hakkas saama kuidagi moodi jällegi üle noad ära võimalikuks ühel või teisel viisil selliste isikute nagu Under no, sellist tõstetud ja pidulikku ja südamlikku, mitte ainult hädapäraselt ametlikku meenutamist ja nooremale rahvale taas tutvustamist üldse korraldada. Et siis oli toimusid sellised asjad ka kas just kolmapäevade vormis aga kirjandus õhtutena selles majas selles saalis ka kuidagi seotuna siis Underi ümmarguste sünnipäevadega ja lõpuks siis tema lahkumisega elavate hulgast
ja no seal siis toimus siis ka selline paratamatu seostumine selle ametliku hoiakuga ja sellise ebameeldiva ja väga vastiku asjaoluga nagu pidevad katsed lammutada Marie Õunderi sünnimaja, no suuresti tänavaliikluse parandamise või mingi liiklusoone laiendamise ettekäändel ja et kuidas seda ennetada, kuidas seda ära hoida. Ja siis sai ühe Õunderi õhtu, Õunderile pühendatud õhtu lõpus mindud selle maja juurde lilledega ja rahvas tuli kaasa, kes seal saalis oli, et see võttis siis nagu sellise kitsalt kirjandusliku nelja seina vahel toimuva väiksele publikule mõeldud sündmusest väljapoole selliseks suureks ühiskondlikuks küsimuseks muutuva asja vormi ja nagu võttis manifestatsiooni mõõtmed ja KGB kodanikud olid seal ka rõõmsalt kohal ja uurisid ja hiilisid ja pildistasid, et sellega oli siis ka mõnesugust ütlemist ja pahandamist hiljem, kui et kuidas kirjanike liidu tollan juhtkond ja jällegi ei olnud piisavalt valvas, et sellist asja ära hoida ja muud taolist. No, nii et kõik see imelik asja on sündinud nendes selle mustale ajal ja sealt välja poole kandunud. Ja kui veel mõnda, no ja võt siis hiljem hakkas, kui oli juba see imeliku nimega perestroika aeg, kõik asjad on imelikud ja näljakad nimed. Ja selle kirjandusõhtute korraldamise eesvedajaks oli siis üsna pikka aega Juhan Saar. Ja siis nendel aegadel sai ka ühte teisel kaasa tehtud, mingil ajal tekkis selline sündmuse seeria pealkirjaga Tabula Rasa, kus siis autorid lugesid oma kõige värskemaid ja mitte avaldatud ja tõenäoliselt suurelt teal ka sellised, mida ei oleks ka veel nende suhteliselt taas tekkiva veidi vabama aja tingimuses ka veel ikka niisama lihtne avaldada olnud. Ja siis nende Tabula Rasade tegemisel ma oma jagu lõin seal ka kaasa ja võib-olla paaril korral juhatasin, kui ma ei eksi, juhatasin niimoodi õhtujuhina neid või konferentsiena. Need on olnud nagu need minu enda tegevused selle juures. Ja nüüd sellisel suhteliselt päris uuel ajal olen ma paaril korral ka nendel seal esinud. Vahel on minu juubelid seal korraldatud, siis ma olen proovinud niimoodi tasemel olla ja juubelari rolli välja mängida. Ja veel vist paaril korral ka ise taotlenud, et ma seal oma mingisugus enda koostatud eeskavaga oma jooksva tegevuse viljadest esineksin. Et kui veel kord tagasi pöörduda selle mälu ja mäletamise ja mälestuste jutustamise ja nii edasi juurde, et meenuvad filosoofiliselt häälestatune, meenuvad sellised toredad asjad Alikselle lainel olles, et mis on kord alanud lõpusel pole, kestma jääb kaunis, kestma jääb kole, mis muuhulgas tähendab ka seda, et kas sa tead seda või ei tea, mäletad või ei mäleta, tega ta kuhugi kao. On olemas ja enam nii kui nii sellest pääsu ei ole, et on olemas. Ja võib-olla veel Alikselle lainel olles, nagu siin aprilli kuus tänavu, on päris loomulik ja enesest mõistetav olla, et tal on veel ka mingi tauline elus
ilus värs, peast täpselt sõnasõnalt ei mäletaga, on kuidagi see, et väikesed mõtted vajavad raiumist kivvi või midagi niisugust, aga suuri mõtteid säilitab õhkki. No ja see võib ka nagu mälestuste ja need tähtsate asjade, mida nagu peaks mäletama või mida nagu peaks jäädvustama, et nende kohta, mida oled mõtete võid ka siis sündmuste ja toimunud asjade kohta, et mine tea, kas seda jäädvustamist nii kangesti vaja ongi, sest nad on jäädvustunud nii kui nii, neid on jäädvustanud lihtsalt õhk ja ei pea neid pingeliselt ja kangesti nüüd kivvi raiuma. Ja natuke see niimoodi mahedam variant sellest tundemõtteviisist on siis ka see väga hästi tuntud ristikivi siseliku jälje lugu. Et siseliku jälg jätab kivil jälje, ehkki me seda ei näe. Ja veel enam samas luuletuses, et iga asi või ka sõna, mis kunagi on öeldud, et jääb alles ja kõik need ja on kuhugi tallele pandud ja kõik muud taolist. Nii et võibolla kõige tähtsam on elada selles hetkes, kus sa elad võimalikult intensiivselt ja siis sellest jääb jälg kuskile. Lihtsalt jääb õhku ja kui siis keegi tahab sellest midagi teada, siis ta häälestub samale intensiivsele ainele, kuidagi kuulatab vaikselt ja need teadmised ja mälesed hoovavad ise enesest temani ilma selliste materiaalsete kandjate vahenduseta. Aga noh, millega ma ei taha öelda, et igasugune mälestuste fikseerimise ja arhiveerimise ja muuda olise asi oleks mõtetu või tarbetu. Püha Jumal, seda ma ka ei taha öelda. Aga et olgem lihtsalt elava vaimuga igas oma hetkes ja siis jõuab kõik meieni, mis meid vähegi elus vaja on. Ja kõik, mis me teeme sellises vaimus, kandub ka jälle kuskile ilma, et me eraldi selle peale mõtleksime, kuidas ometi oma suuri tegusid jäädvustada. Enne kui me kõik koos vaheajale läheme, ma palun siia Mart Siilmanni selle maja hinge ametikoha või ametinimetuse poolest haldusjuhi ja tema räägib ka paar sõna kolmapäevadest. Ma püüan teha veidi lühemalt kui Pauli Jürik. Aga tähendab, ma tahaksin nagu täpsustada mõnda asja. Et 63 aasta, kui see maja nagu oli siin taku lahtelis, mina olin siis keskkooli poiss. Minu pinginaaber oli Rein Ruutso, kõrvaklassis käis Juhan Viiding, Riina Kiisk, keda me tunneme teise perekonna nimega nüüd. Lilian Hiir, kes elas siin majas. Ja kuidagi sealt kaudu tekis selle majaga mingisugune ka läbikäimine, ütleme nii. Ja kui siin hakkas need kolmapäevad tulema, siis tahtsid ka sattuda, see oli meeletaasiotaas. Siia ei olnud võimalik saada piletid muidu, kui vähemalt nädalaega enne ära ostes. Ja siis ka alati ei saanud. Ja siin saalis oli mingi eriline õhkond ja vaim. Ja tulid ju 60 noorte autorite kassetid. Ja minu arvates olid ka neid, loeti siin ette, neid tuletajad ja millegi pärast mul on kuidagi kõrvus, et kuidas see Paul Erik kuulutas siin välja, aga ma ei taha olla see esimene vasikas, kes tahab minna, kes läheb aia taha. See nendest vanadest aegadest. Toolid, mis siin olid, need suured, hästi kobakad, punase termantiiniga kaetud, väga raske liigutada. Ega ma toeks, sest midagi aru ei saanud, aga need olid siin ka veel 95-96 aastal. Ma sattusin siia maja tööle 95. Ja siis tahan ma kiita ikkagi tollaaegse kultuuriministeeriumi. No poliitiline situatsioon oli selline, et kogemata valitsus vahetus ja tollaal oli eriti moes, et valitsus
tegi tühjaks valitsuse reservfondi, et uuel valitsusel oleks selle keerulisem. Kultuuriminister oli Jaak Allik ja tänu temale sai kirjanike liituma 75. aastapäevaks selle kingituse valitsusega, kes kui mõite mäleta, on 1 200 000 krooni, millega me suutsime selle saali remandi ära teha. Selle saali algne sisekujundus pärinev Vello Asilt, kes on meie sellise sisekujunduse eriti grand man, eks ole, ja Taso Mähar, kes tegi selle renoveerimise projekti. Ta käis veel asi juures ja sai kõigele sellele õnnistuse, et nüüd meil on väiksemad toolid ja ka istekoht on tänu sellele rohkem. On olnud õhtud, kus vanade toolidega lihtsalt ei mahtunudki nii palju inimesi, kui meil praegu on võimalik istuma panna. Aga kõik aknalauad olid täis, kõik seina ääred olid inimesi täis ja nagu tõesti jutuks oli, uksed olid lahti ja koridoris olid ka veel inimesed. See oli väga kihvt. Ja mustal aega on tegelikult ka üks selline, ma ei tea, kas see on nüüd legend või on see tegelik tõsi. Et see lagi ei pidanud alguses must olema. On minul jõudnud suuline selline teave. Taheti teha kumerat lage ja tehti see kumerlagi ilusesti siia peale. Värviti valgeks ilusa väikiva varviga valgeks. Aga ehituse kvaliteet oli selline, et nad ei suutnud teha ühtset kumerat pinda. Oli ebatasane ja see paistis hirmsasti välja. Ja siis mõeldi välja lahendus. Katame selle matti musta värviga ja siis ei paista see nii-öelda mitte piisavalt kena ehitus üleval välja. Ja tulemus on ju suurepärane. Ma olen natuke selline, mitte natuke päris palju fatalist, et kõik, mis peab aset teidima, see leia aset ja juhi siis oli ette nähtud, et selle saali lagi peab olema must. Või siis nagu oli see tuuletses must lagi ja meie toal ja kirjanike maja saalil ka. Nii et rõõm, et me siia mõni oleme olnud ja loodame, et kestab see kauem siin see saal ja kõik see, mis siin saalis toimub, see on äärmiselt tähtis. Äärmiselt tähtis. Ja siis meenutus sellest esimesest kolleeg või konkurent üritusest. See oli tegelikult ka päris lahe. See oli tõesti sellist särtsu ja vaimu ja hea soovliku sellist tekstivahetust täis. Ja meil oli siin ka mitmes fotograafi, kes seda üles võtsid. Kahjuks seda ei võetud teles üles. Hiljemalt kolleeg ja konkurent on teles praegu arhiivis. Tuuli leidis nad seda üles, aga esimest ei ole. Aga see oli kuidagi nii muljetavaldav, et selle nädala laupäeval, kui see oli esimene kolleeg või konkurent tegelikult, siis postimees pani laupäevase numbri esiküljele suure üle lehekülje foto. Sellel olid siis Linnar Priimägi ja Sven Kivisildnik seljad vastamisi, vaatasid mõlemad kaamerasse. Allkiri Linnar Priimägi koolon. Ma arvasin, et Sven Kivisildnik on minust suurem, tuli välja, et ainult pikem. Aitäh! Egas midagi, suur tänu Mardile, et ta nõustus ka täna üles astuma. Teeme väikese vaheaja, umbes 10 minutit saate pisut võib-olla kosutust sealt kehale. Ja teises pooles on meil rohkem loomingut, aga siiski ka mälestusi. Ja lõpuks siis kõigil võimalus rääkida enda lugu seoses kolmapäevadega. Nii, ma väga loodan, et need inimesed, kes tulid siia tänasel õhtule võib-olla Nigulistest, kus juba oli tunniajane programm ees, et need ei ole veel lootusetult väsima hakanud. Ma ei tahtnud teid katkestada, sest te tundusite seda õhtut nautivat ja neid suupisteid ja neid vestlusi, mis loodetavasti puudutasid ka kolmapäevi. Aga nüüd me jätkame ja ma palun siia ette Leelo Tungla. Väike vannuse, pikkuse vahe. Nõnda, Tuuliga oli juttu nõnda, et kõigepealt loeks luuletusi, et siis räägiks veel mõne sõna ka. Ongi vist kõige parem, sest mida kui hakkame rääkima, siis äkki ei saa enam pidama.
ma püüaksin siiski luuleda luuletusi mitmest ajast, aga ka sellest ajast, kui need kolmapäevad algasid ja kui ma ise olin üsna nooruke. Aga esialgu üks luuletus heietus. Jah, need uued inimesed on ju täitsa vahvad. Näks siis neiud, mitte suitsetavad meesterahvad. Elupäev on nende jaoks kui kingiks saadud pall, mis alati on veerma ja sõna kuulma valmis. Nagu lükkad, nõnda läheb, nii vist ongi ilus. Viga pole üldse nendes, kui siis ainult minus. Kätte võetud käest on lastud liiga palju palle ja kui tuleb järgmine, saab tänu öeldud talle. Tere veerev elupäev, sa pikk ja imeline, et sa üldse tulid, see on järjekordne ime, et sa üldse oled, see on eriline lahkus, selle vastu, kellest igal sammul armsaid lahkus. Nõnda äkki, et nad aina haiget teevad mõttes, iga tunni küljest mõne tüki kaasa võttes. Jah, on uued inimesed jõudmas lähemale, aga endas endist erksust kiindumiseks pole. Aiman ette, et ei suuda, kuidas ka ei püüa, nendega koos enam puuda soola ära süüa, klaasikõlinaga maitsta vanu õilsaid veine. Vein ja klaasidki on samad, maik ja mõte teine. Polegi vist kedagi, kes vastaks muigel sui, täiendades heietamist. On sul meeles, kui? Ja lihtminevik. Kui elad, siis elama harjud, ka varjude väravas. Siin kohvikus elavad varjud, käin vahel neid tänamas. Et näitavad end ja on elus, mis sest, et ei ulata kätt, ei osale kohvikum elus, ei telli, ei veini, ei vett. Nad elavad omas ajas, mis praegugi kestab veel mõnes lapses ja luuletajas, kel teistest on tundlikum meel. Nad naeravad laginaga ühte suure kõrvalist meest, kes istub küll sirbi taga, aga olevad KGB-st. Näen Heigot ja Jüri ja Urmast, kuulen Oti lõmpsivat häält. Nad keegi ei kõnele surmast, sest surm pole lõõpimist väärt. Õhk ümber on vaba ja värske, mis sellest, et suitsust hall, kui Juhan loeb rästikuid värsse, pilk ainiti kuulajal. Ja kõigil on kuulata püsi, sest vaim pole liha ja luud, seal nad istuvad. Leiba ei küsi, aga küsivad midagi muud. Ja täisminevik. Keskea piire rikkudes tuleks üha harvemini kasutada lihtminevikku. Ainult ehk memuaarides ja kalmistukõnedes. Lihtminevikuga pole lihtne elada. Nii kui nii ei mäleta, kuhu panid prillid ja pliiatsi, nii kui nii ei tea, kuhu kadus raha, ega viltsi uurida, kes saatis postkasti solvava sõnumi. Tühja sellest masendus kondab nii kui nii nürilt mööda nurgataguseid, sosistades iga natukese aja tagant kõikvõimalikest kohtadest. Unustasid, kaotasid, ununesid, kadusid, tühja sellest labasest lihtminevikust. Seest tundub täisminevik lausa täiuslikuna, räägib tõtt, aga etteheiteid ei tee, kahetsemisest kõnelematagi. Olen olnud, olen armastanud, olen olnud armastatud. Ja siis ehk üks ilma pealkirjate luuletus. Pöörane, kes nuga pööras, olgu võõras, olgu öörass, teisest tõust ja teisest riigist, võhi võõrast inimliigist, olgu peoteis võõrast mulda, olgu teisekeelne hulda. Olgu, olgu, ei ta ole. Ei ta kuigi kaugelt tule samast külast, samast vallast,
siit poolt Piirijärve kallast, samast soost ja samast verest, vaat et ise enda perest, tüütaja ja tülitaja, lööja, näkkusülitaja, vennalt seitsmenha võtja, naerab sind ja sinu tõtja, tunneb vabalt end su talus, tema lähedus on valus, aga meelest sul ei lähe. Meid on vähe, meid on vähe. Kas keegi kord me luuletusi veerib, neid desifreerib, ümber transkribeerib või näevad need, kui lihavõtte saare pilt kirja read, kus kord ehk peitu saare, kas mõeldakse, mis neid küll hukutasid, neid eestlasi, kes muud kui laule lasid, nad luuletasid maast ja ilmast, eks te võiks ajaviiteks uurida neid tekste. Nii ilus keel, et paitab kurgulage, kuid nende suhteid ärge puudutage. Oo õud, mis kännu kuningad neist tulid, kui ilus keel, kui inetud lahkhelid. Ja väheke rõõmsam luuletus lõpuks. Kuni suunurk suudab tõusta kõrgele, kuni jätkub hambaid suus veel ristata, kuni pisar nääre veel ei nõrgene, seni tuleb naer. Sa suhu pistata, äkki pole ummikseinu üle pea, ükski müür ei küüni taeva võlvini, mõnel ikka õnnehein on üle pea. Kuskil siiski meri on veel põlvini. Ma ei jäänud kordust nõudma, vaid et Tuulil on kavas siin memuaare või mälestusi kirjanduslikest kolmapäevadest. Ja mul täpselt samamoodi, me oleme Mardiga ühe aastakäiku poisid ja ka minul oli nõnda, et ma olin 9. klassis, tulin Tallinna elama ja siis algasidki kirjanduslikud kolmapäevad. Mina olin maaõpetajate laps ja minu lugemus oli niisugune, ahmisin kõike seda kui teist, aga mul oli siin parimaks sõbraks Imme Viidale, kes käis 21. koolis ja kelle isa oli kirjandusteadlane, täpsemalt rahvaluule teadlane, ehk folklorist, käis murumütsiga kodus kogu aeg luges ja prillid olid kord üleval, kord all. Ja tema, ma ütlen, minu lugemus oli nagu ta oli, aga Imme rääks, isa viis ta igal sünnipäeval oma raamatu riiuli ette ja näitas täpselt järele, mida selles vanuses nüüd tuleb lugema hakata. Minu, ma olin selles mõttes üsna vaba, aga Imme sai 17. aprillil 1963 sai 16 aastaseks, sai passi omanikuks ja siis arvas tema isa, et ka kirjanduslikud kolmapäevad on tütrele ja tema sõbrannale täiesti niisugused võimalikud kohad. Esimesel me ei käinud, see oli Imme päris sünnipäeval, ilmselt isa kontrollis järele, kas ikka on korralik ja oli meile tõepoolest, peab ütlema, et juba kogu see maja siia tulek oli, mina olen siis 15 või 15 aastasele plikuskale ikka imeline sündmus. Terve see maja, kui mõtled, kes siin kõik elavad, kirjanikud, mõtle omikust õhtuni kirjanikud istuvad, kirjutavad, mõtlevad, mis siin nende peakohal kõik toimub. Ja siis tuled sisse, algkorrusel oli siis loomingutoimetus. Ja tuled teisele korrusele, seal on ENSV kirjanike liit, kus ka tehakse midagi. Ja siis tuled kolmandale ja siin on meeletu hulk rahvast. Mart ütleb, et nädalaid ette müüdi, seda ma ei mäleta. Üks nädal ette tõesti. Aga mina mäletan, et me ikka alati saime pileti, et puudust ei tulnud. Ise asi oli see,
et kas me saali mahtusime. Minu mõelest müüdi neid piletid täiesti ohjeldamatult. Väga palju, 30 kopikat hind ja siis noh, tuli hästi vara tulla, siis pääsesid sisse istuma ja võibolla päris ettegi, aga tihti oli nii, et seisid seljaga vastu seina või tõesti aknalaua peal. Ja ma mäletan ka, et kuna kõikide lemmikud, ka meie olid tollal just noored kirjanikud, see oli siis see põlvkond, kes noored autorid esimesest kassetist peale, Paul Eerik, no ütleme teised olid, Vetemaa, Runnel, Kaplinski. Ja see oli üks huvitav asi, et noored autorid, nagu nad siis olid, nad olid 30 aastat, neid nimetati ikka noorteks autoriteks. Teised just kui vananesid, aga need, kes olid kassetis olnud, need olid noored autorid edasi. Venemaal oli sama, need Jevtušenkod ja Ahmatulinad, ja kes olid kuidagi rabanud seda üldsust, need olid ka hästi kaua noored autorid. Praegu saavad juba küpseks palju varem või... aga tollal olid nad tõesti noored ja no, siin oli väga palju põnevaid asju. Muidugi me igale küllap oli ka no, nii öelda linnukese pärast neid poliitilisi igasuguseid üritusi. Aga nendele me ei tulnud, meid ei aetud ka. Aga näiteks, no, kuna raamatute presentatsioone sellised asju tollal ei olnud, aga... Uute raamatute ilmumise puhul vahel korraldati üht kui teist. Ma mäletan Hikmeti see punane õun, Türgi luuletaja raamat. Selle puhul oli väga lahe kirjandus kolmapäev. Tõlkinud olid minu mõelest seda koos Kaalepiga. Lii Seppel, kes siis käis parajasti, oli just pakkuustunud türgi keelt õppimast. Nii et meil oli... No, see oli väga, väga lahe. Ma ei tea, muud ma sellest ei mäleta, aga ma tean, et Hikmet saavutas kohutava populaarsuse, kuna tal oli üks luuletus, kus oli öeldud, et Eesti on väike põhjamaine maa või ka koguni külm, kus juuakse statistiliselt kõige rohkem viina ja loetakse kõige rohkem raamatuid. Ma ei tea, kas see tõele vastab, aga no, Eestit oli mainitud ikkagi niisuguses luuletuses ja seda tsiteeriti hästi palju. No koolis eriti seda viina osa eriti tsiteeritud, aga et raamatud loetakse seda küll. Samuti oli väga populaarne ja väga ilus siia maani, kuidagi võdinad tulevad meenutades Lorkat. Lorka oli midagi jälle väga ootuma oliividega nahkpaunas ja Kordooba teest kõigest. Minu mõelest oli see jällegi Kaalepi tõlge. Ja ma mäletan noort, Ines Parker oli veel tollal siin lugemas neid luuletusi. Ja no, meie vaimustus võis ka olla sellest, et mis oli kooliprogramm sel ajal. Kooliprogrammis olid ikkagi Korki ema, kuidas karastus teras ja jutustus tõelisest inimesest ja niisugused noor kaardivägi. Ja no, mis seal teha? Kirjandusõpetajad said ka aru, et see on nüüd andam keisrile. Eks nad kirjandusringides meil küll püüdsid muud ka rääkida, aga see oli siin nagu, no, niisugune hoopis teine maailm ja teine värske õhk, see oli midagi erilist. Ja kuna Lauri Sommer on siin, siis ma mäletan ka meie noored autorid. Aegalt oli meil niisugusi väikesi lugemisi, aga ma mäletan ka seda, et me tollal oli veel kuidagi siukne parapsühholoogiline periood. Ja üldse noh, niisugused müstilised asjad olid 60. aastate keskpaigas olid väga moes. Sirbis ilmusid lood Wolf Messingist ja telepaatiast ja igasuguseid, me olime igast automaatkirjutamisi ja mida me kõike proovisime ärele ja mitte on psühholoogia, vaid parapsühholoogia oli see tähtis ja siis oli selline kohtumisõhtu Ilmar Soomerega
ja ta rääkis väga põnevat lugu. See oli noh, igasuguseid, me olime väga vaimustatud, aga lõpuks tahtis teha telepaatilise katse või õieti hüpnootilise. Ja ta võtsis mingid tikud välja, andis nuusutada ja katsuda ja puha ja valis siis inimesi välja, kas on 4 või 5. Ja oh õnn, ma nii lootsin, et peaks, et ma olen nende hulgas, ise kartsin, et äkki ei ole. Ja valitigi mind ka välja. Aga mul oli kuri plaan. Mina ei uskunud seda asja ja ma mõtlesin, et kui nüüd kõik on mängivad, teesklevad seda hüpnoosi siin, siis ma äkki hüppan üles, ütlen, ah! Mul oli kõik läbi mõeldud. Sukkane paha 19-aastane ma olin. Aga, ja ma mäletan, kuidas käis see uinumine ja valmist. Ma mäletasin seda mõtet kogu aeg, et no millal oleks nüüd õige aeg Soomeret hirmutada või kõiki. Ja see äkki öeldi, et ärgake. Ja ma olevat täiesti söönud appelsini, kirjeldanud seda ja olevat teinud kõike muudki. Jumalukene, see oli täiesti ehmatus igatahes. Ma mäletan, et ma läksin jala koju, üks noormes õnneks saatist kolde puiestele tädi juurde saadeti. Ja terve see aeg ma püüdsin seda tunnet välja saada, et ma olen olnud mitte paha inimese, aga lihtsalt teise inimese või kellegi võimuses oma mõttega. Nii et ma olen teinud asju, millest ma ise ei tea midagi. No seda muidugi joodikutel juhtub tihti, aga mina ikka ei olnud joodik selle. Vaat see oli niisugune tore, aga väga, väga meelde jääv elamus. Ja eks siin püüti neid kolmapäevi muuta nii või teistpidi. Ma mäletan, et Juhan Saar oli ka üks, kes tahtis teha pere, et ta oleks niisugused kirjanduslikud kolmapäevad, kus pered esineksid. No neid oli ju nii palju on praegugi. Ja rääkis meid Raimo Kangroga pehmeks ja me võtsime lapsed ka kaasa, et kui lugeda lasteluuletusi või asju. Ja päris ilusasti läks, et see tore oli, aga ma sain paarilt meeskolleegilt väga riielda, et alaealisi lapsi ei tooda kirjanike majja. Nad olid siis kooli eelikud või olid esimeses teises klassis, vanemad tüdrukud ja väike oli veel päris kodune. Aga ma siia maani arvan, et lapsi võib küll kaasa tuua iseasi, kui nad käituda ei oska, siis on iseasi. Ja ma arvan, et kui ideid on vaja, tehke praegu neid pere õhtuid. Praegu on need rauad ja kes siin kõik on, eks ole, pervikud, niitude, Ellen Niidul Krossil on nii palju järel tuli, et terve vahva sarja saaks teha sellest täiesti. Ja noh, ma loodan, et need kolmapäevad jäävadki kestma, et nii kaua, kui see maja seisab ja see maja seisab kaua, ma loodan, ja meie seisame samamoodi kaua. Ja suur aitäh kutsumast! Suur tänu! Ma kutsun nüüd siia Triin Soometsa, kes esitab oma loomingut. Tervist! Soovin palju õnne kirjanduslikele kolmapäevadele. Ja mina ei räägi mälestusi, aga ma räägin ühe unistuse, et nad ikka jätkuksid vähemalt sama kaua. Ja minevik on meil raske, et tulevik oleks kergem ja rõõmsam. Ja ma loen teile oma uuemaid luuletusi. Iga päev eemaldan korraks tähenduse kõigelt, mida näen ja tean. Hoian seda jõuga eemal. Satun tundmatusse ilma. Siis lasen tähendused lahti. Tagasi. Laskuvad nagu liblikad
Ma ei tea, kas igaüks sinna, kus oli. Või lendab mõni ringi mujale. Ilusad värviliste tiibadega. Täna eemaldan tähenduselt tähenduse. Hoian seda jõuga eemal. Tähenduse tähenduselt tähenduse. Ja nii edasi. Kuni jõuan tähenduseta tähenduseni, siis olen vaba. Kuigi see ei tähenda siis enam midagi. Mul on lihtsalt selline töö. Ma olen lind ja laulan linnukeeles. Sa oled kivi, vaikid kivikeeles. Nii palju viise leidub linnukeeles, et laulan mõlema eest linnukeeles. Sa oled mägi, vaikid kivikeeles. Ma olen lind ja laulan linnukeeles. Nii palju vaikust leidub kivikeeles, et vaikid mõlema eest kivikeeles. Kuid me ei kuule teine teise keelt, mis siis, et pool meist elab teises keeles. Kaotasin väärikuse. Hakkasin taastama. Otsisin maalt ja õhust, taskust, kaelast ja kõhust, ainult kõlises koledalt. Kurss tõusis, mina mitte. Ära tule mind vaatama. Abitut miski ei aita. Tugevat toetab kõik. Õhk kannab või kukutab. Käsi viskab kivi või leiba. Abitut miski ei aita. Tablett, tõde, tugi. Tugev toetub, abitu kukub läbi. Õhk kannab või kukutab, käsi viskab kivi või ulatab leiba. Üks selle järgi, kellele, teine selle järgi, kes. Labidas. Kolm nädalat kaevasin kraavi. Luust ja lihast keha ja metallist labidaga, enda ja teiste vahele. Hääl hüppas ikka üle. Kolm nädalat kaevasin veel. Mõte jooksis ikka üle. Kolm nädalat kaevasin veel. Ei olnud enam midagi siin ega sealpool kraavi. Isegi mitte metallist labidat. Laps on nõme olla. Pole tööd ega raha. Laps on nõme olla, mina laps olla ei taha. Teised jagavad käske. Tee seda ja mine sinna. Kõike peab tegema hästi. Halvasti ei tohi minna. Suur olla on parem. Ei pea kõike tegema hästi. Saab ise jagada käske, võib rääkida roppust ja valet. Võib olla rumal ja kole. Võib olla ahne ja paha. Mitte midagi sellest ei ole. Mina laps olla ei taha. Koduseid ülesandeid. Eristan tõelisust ja näivust. Eristan tõelisust ja näivust sellest, mis jääb sellest väljapoole.
eristan tõelisust ja näivust ja seda, mis jääb sellest väljapoole, sellest, mis jääb sellest väljapoole. Eristan tõelisust ja näivust ja seda, mis jääb sellest väljapoole ja seda, mis jääb sellest väljapoole, sellest, mis jääb sellest väljapoole. Nii lõpmatuseni. Eristan lõpmatust sellest, mis jääb sellest väljapoole. Eristan lõpmatust ja seda, mis jääb sellest väljapoole, sellest, mis jääb sellest väljapoole. Ja nii edasi. Sama laiali pillatus. Tähed, lehed, linnad, kehad. Kõikidel sama saatus, sama üllatus. Ongi see sama tal kui mul. Täpselt sama seadus. Nii all kui üll. Kui rõõm on liiga raske, ei pea viima ka kurbust. Võib minna tühjade kätega, et oleks lihtsam ärgata elust kui surnuist. Inimene poegib nagu loom, sureb nagu loom. Tal on loomade saatus ja ta arvab, et sellel peab mingi mõte olema. Sellest kultuur, sellest usk, sellest kannatus. Aga suurim neist on kannatus. Hääl püsib vaikusel, valgus pimedusel. Üks püsib kõiksusel, vastus küsimusel. Pilt püsib läätsedel, torge nõelal. Kaks püsib kahtlusel, maa püsib taeval. Nurk püsib kaarel, kergus, kaalul, kaugus, kõrval. Täis püsib tühjal, auk püsib kuhjal, keskpaik serval. Sinine sall. Mina oma kalliga, lalili, lalila, mängisime salliga. Lalili, lala. Sall seljakotis sõjas käis, lalili, lalila. Kaastundest läks ka täisid täis, lalili, lala. Kui Siberisse sõitis rong, lalili, lalila, jäi titel sallis sisse hing, lalili, lala. Kui kirves metsas jalga lõi, lalili, lalila, siis sallis veri seisma jäi, lalili, lala. Kui koduteele oli rutt, lalili, lalila, sai sallist komps, kus leivatükk, lalili, lala. Siis plikakaelas koolis käis, lalili, lalila, ja naisekaelas mehel käis, lalili, lala. Siis rippus nagis siin ja seal. Lalili, lalila, Austraaliagi seina peal. Lalili, lala. Sall oli sinine ja pikk. Lalili, lalila, teises otsas igavik. Lalili, lala. Kass harutas, kui magasin. Lalili, lalila, lõngakeraks tagasi. Lalili, lala. Lõpus on logos, silmitseb sind. Lõpus on logos lohutamas, tõde tuulekest tähendamas, tõelisust teelise väsinud silmile vajutamas. Inimkond ununeb. Lõpus on logos, kui pole ununend.
isa läks teisele poole. Siin pole ei saanud olla. Isa läks teisele poole mustade mändide alla, siin pool ei saanud olla. Isa läks imeruttu, ütles veel, ole terve. Isa läks imeruttu, liivatera on kerge, ütles veel, ole terve. Liivatera teeb müra valjem kui kosmose krigin. Liivatera teeb müra, mida ma vastama pidin. Valjem kui kosmose krigin. Armastusel puudub argument. Usk ja lootus armastuse asemel filosofeerivad. Murtud käega mees tõstab maailma oma peopesale ja teeb selle paremaks. Ta ei ole murtud käega mees. Ilus naine tõstab maailma oma peopesale ja teeb selle paremaks. Ta ei ole ilus naine. Häbelik noormees tõstab maailma oma peopesale ja teeb selle paremaks. Ta ei ole häbelik noormees. Alkohoolik tõstab maailma oma peopesale ja teeb selle paremaks. Ta ei ole alkohoolik. Võõramaalane tõstab maailma oma peopesale ja teeb selle paremaks. Ta ei ole võõramaalane. Üksik ema tõstab maailma oma peopesale ja teeb selle paremaks. Ta ei ole üksik ema. Abielumehe armuke tõstab maailma oma peopesale ja teeb selle paremaks. Ta ei ole abielumehe armuke. Öine taksojuht tõstab maailma oma peopesale ja teeb selle paremaks. Ta ei ole öine taksojuht. Ta on nõid. Nad on kõik nõiad. Vahel nad vapustavad mind, kui nad mind paremaks teevad. Need Eesti luuletajad. Aitäh! Nüüd on meie tänase õhtu ainus ja eriline muusikaline number või muusikaga seotud number. Ja ma palun siia Dagne Aaremäe ja Lauri Sommeri. Ja nii kaua, kui nad ennast üles sätivad, siis ma ütlen nõnda palju, et kui keegi võib-olla tähele pani, siis kui meil esimene pool liikus just kui tänapäevast kaugemale, siis mitte, et see nüüd otseselt eesmärk oli, aga nii juhtus. Et siis selles teises pooles, kus esinevad kõik autorid, kes on siin just nimelt kirjanduslikul kolmapäeval ka varem üles astunud, siis selles teises pooles me liigume ajaliselt tasapisi jällegi tänapäeva tagasi. Aga nüüd muusika. See oli väga ilus meenutus Leelo Tunglal ja kõige kummalisem on, et täitsa juhuslikult mu isa on siin täna ka, siin saalis. Just. Lihtsalt, et see on selline, see on see juhuste luule, mis mõnikord sõlmub täiesti ettekavatsematult. Ja. Ja siis teeme teile neli laulukest, millel on igal laulul on võib-olla väike meenutuslik side. Et esimene on Artur Alliksaar. Juba sellepärast, et tal oli siin 100. Juubeliaasta, et ta oli Paul-Eeriku üks suur õpetaja. Ja minul on ta ka üks põhilisi luuletajaid läbi elu olnud ja leidsin ühe luuletuse, mida ei olnud varem avaldatud. Selle nimi on Avaldus armastuse alusel. Tahan, et sa mõistaksi, mis tähendus on sel, et sinu kompamisist on üks koht mu mälus hell. Ma hulgun öös, kui ammu kursi kaotanud karavell ja tunded tühjaks jooksevad, kui roostes liivakell.
kärsitud neid unelmaid, nad voolavad kui jõed ja nende kannatusest tahavad nördimuse nõed. Kõik pettumuse proovid, kui sa ükskord läbi põed, on kerge, mis nii talutavad õelused ja tõed. Kas pole lõpeks olutu, mis arvatakse neist? Me sädelevast naudinguist ja otsingute teist. Kes keeldujaid ja loobujaid nii ihkaks teha meist, kas on ta lasemele anda meile elu teist? Kõik kaunis lõpeb krahiga, kui peakski nõnda just, ei ole saatusel me tarvis varuks halastust. Kuid heida alla kahetsused lendamise lust, saaks suureks ja nii kinnitaks su hinge valmidust. Säilib mälu laadikuis ehk tosin sülelust, kui kirkaid pilte, mille ümber leina linik must. On elu tuul, mis puhub mitte teades kuhu kust ja pimesime läbi meda habrast olelust. Tänan. Ja teine lugu on nüüd mitme mälestusega, ütleme, ka seotud. Et minu mälestused nendest õhtutest on sellised maainimese mälestused. Et ma praegu elan enam vähem Läti piiril. Enne elasin Tartus, kus olid kirjanduslikud teisipäevad. Et seal sai kuigi palju käidud, aga sellel möödunud sajandil ma siia vist ei juhtunudki. Ja siis esimene kord, kus sai siin käidud, oli mingi väga rahvarohke lugemine, kus oli tundus nii, et 1000 noor luuletajat oli umbes kokku aetud igalt poolt. Ja Tallinna omadest ma vist teadsin ainult Liisi Ojamaad. See oli ainuke kord, kui ma teda nägin. Tal oli paha tuju, ta istus kusagil nurgas. Aga tema luule on mul eluaeg meeldinud. Ja Liisi Ojamaa oli ka see, et tal ilmus see koond kogu, mida siin esitleti uhkelt. Ja selle raamatu pildid tegid Agne Aaremäe. Need Tallinna Liisi kohtade sellise kaardi joonistas. Ja mulle meeldis see väga ja ma kutsusin ta oma raamatu illustraatoriks ja siit saadik me oleme teinud mitmesugust koostööd, muusikas ka. Ja siis tulebki, võibolla see laul on siis Liisi Ojamaa tervitustal, lehvitus, mälestus, ma ei teagi, kuidas seda kutsuda. Et selle loo nimi on Nüüd läheb valgemaks. See saimub juba usaldust ja suve. Veel julgen kevadesse sirutada käe, sa palun hoia seda. Hoia kuni hoolis, ma olen põgus, aga sina oled ka. Ja usu ühes, koos me sulatame lume. Last
kaigub pealegi me kohal kajav kuu. Las koidab pealegi me peade kohal päev. Ma sinu südant kuulan öösel tekijal. Ma olen rahul siis, kui sina oled ka. Siis võib olla üks selline järgmise teksti autor on Aare Pilv, et siis tartlane, kellest on saanud tallinlane ja kes oma päris esimeses luulekogus oli, ütleme, ei olnud veel mõtteluuletaja, vaid oli lüürik, võib vist nii kutsuda mõne teksti puhul. Ja me olime samal kursusel ja kindlasti nii erinevad, kui me oleme, midagi me andsime üksteisele edasi, et see, nagu kui need kolmapäevad, et see on ta on ikkagi selline agora ka võimalus kohtuda väga erinevate vaadetega inimestel, üksteist ära kuulata, isegi vahele rääkida vajadusel, et see hetk ei kao nagu kunagi, kui inimesed üksteist midagi aru saavad või kui sellest midagi tekib. Isegi vahel võib tekkida vaidlusest midagi huvitavat. Ja see on siis Aare Pilv loodusluuletajana. Ah, kui ükskord tuleb suvi. On üks mees, keda tallinlastest, üks minu lemmik inimesi jällegi on kadunud Jaak Johanson. Jällegi Paul Eerikuga saab tõmmata siin suguluslikke paraleele. Ja Paul Eerika tõlkis tema jaoks paar romansi teksti. Ja see, mida me nüüd laulame, on üks Jaagu lugudest, mis ma ei tea, kas sellest on sellist plaatidele, ta ei jõudnud, aga Jaak armastas seda laulda. Oli üks hippibänd nimega Vaskresenje Piiterist ja Jaak laulis seda vene keeles ja siis kuidagi jäi nagu kumitama see lugu mulle ja siis sai tehtud eesti sõnad.
majas äkki juhtumas on miski, kui tiivad silutusid tänavad ja kergest vihmast maha pestud tusk sai, mis nagu selgus oli ainult tolm ja selgus ka, et mul ei ole voli neil olemise salakäänad kuil, et ma ei ole üksikega haige, kaob nukrus ainult mina alles jään. Ma alles jään ja veel on veidi aega, et minna pimedusse kaemata ja omastele veel ei julge öelda, et juba katkenud mu kannatus. Saab muuta, las endis aegne headus võidab meis. Me süda usaldav ja kerge usklik ja siiras tema saladus on meis. No näete siis, mis juhtus vihma all, veed kosutasid ja nutavaid kõrbeid. Käib linnas inimeste naerev pall, sest vihm on tolmust vabastanud neid. Tänase õhtu viimase ametliku esinejani. Sanna Kartau astub meie ette. Tere! Mul on alguses tegelikult ikkagi vaja seda siia korraks. Nii. Mulle meeldib toimida natukene niimoodi, et need traagelniidid on servade juures näha. Ja toimida on niimoodi ka, et kuna ma toimin inimesena hästi kuidagi füüsiliselt ja mu keha on enne lavale astumist natukene ärev, et siis ma kuidagi püüan temaga tegeleda ja tuun ta kohale tuua. Ja ta võita seda nagu algusmomenti enne, kui ma selle tüki enda juurde liigun, kasutada sellise kuidagi enda keha vajadusel liigutamiseks ka mingisugused nihelemised, mingisugused liigutused, mingisugused venitused, mingisugused ininad või värinad, mis kehas on, saab äkki välja saada. Tunnete, kui palju vibratsiooni. Süda taob, tuksub, väriseb. Tahab. Nii palju lihtsalt ranget ja karmi füüsilist energiat on ühe inimkeha sees. Nii palju soovi joosta ja kuskile jõuda ja siis kõik uuesti ruttu maha lammutada. Ma küsiks võibolla iga inimese käes, kes siin on üle 40, et kuidas olete teie suutnud oma elu mitte vähemalt 3 korda maha põletada, et näha, mida sellest tuhast saaks uuesti sündida. Sest mina olen seda umbes 3 korda teinud ja täna hommikul ma tegin seda sama. Nimelt on kevad ja kevadeti on alati vaja natukene armuda, kui nüüd oleviku tulla. Kevadel on alati vaja natukene armuda. Ja kui ärevus on see, siis lausa puus tuksub. Ja armudes ka puus ja keha ja süda tuksuvad. Ja täna hommikul ma saatsingi siis sõnumi välja
kurva sõnumi, et kallis, et ma kahjuks ei ole huvitatud enam sinuga enam suhte jätkamisest. Ja mul oli vaja tegelikult töö jaoks kirjutada ühte teist teksti emojide poeetikast, sest et nagu te näete, ma olen see noor inimene, kes siin esindab täna kõiki noori inimesi. Ja pöördusin roboti tuleviku masina poole. Ai, on ta nimi. See on väga armas muideks, kui te suudate natuke oodata või nagu lasta mul see koht leida, sest et ma püüan ise enda vastu esinejana kunstnikuna hea olla ja anda endale aega see koht üles leida. Okei. Ai, kirjuta lühikest seen punkt punkti haaval Sanna ja Faridi kohtumises Kristiines, kus võõrustaja palub külalisel kaasa võtta enda padja, tekikese, hommikusöögi ja kausi. See peaks jätkuma sensuaalselt laetud vestlusega võõrustaja Spotify esindusloendist ja toitumiseelistustest, samuti suudlemise ja kaisutamise ning BBC dokumentaalseriaali Trauma Zone vaatamisega külmal õhtul. Ka hommik on jahe lühikese hommikusöögiga ja musiga ristmikul, mille lõpus teab Sanna, et kokku nad ei jää. Ai, palun kirjuta lühike lahkumineku kiri, mis algab vabandusega hilja vastamise eest, viitab Tartus toimunud hullusele ja nendib, et lahkumineku edasi lükkamine teeks neile mõlemale haiget. Ai, kas ma saan sul anda teksti ja paluda sõnade positsioone vahetada? Palun vaheta sõnade asukohad ära, jättes syntaksi korrektseks. Hei, esiteks tänan sind, et oled minuga nii aus ja avatud. Ma tõesti hindan seda. Ausalt öeldes ei oodanud ma seda, kuigi mulle tundus, et on probleeme, mida peame arutama. Kirjuta luuletus, kasutades ainult järgmises tekstis olevaid sõnu. Hei, esiteks aitäh sulle, et minuga nii aus ja avatud oled. Ma hindan seda väga. Ma ausalt öeldes ei oodanud seda, kuigi tundsin, et on probleeme, mida me arutama peame. Ma saan täiesti aru ja ma ei saa midagi parata, et sa nii tunned. Samuti tea, et oled suurepärane inimene ja suurepärane armuke. Tõenäoliselt tead seda, kuid ma pean seda siiski rõhutama. Hoolimata suhte lõppemisest meeldid mulle inimesena ja olen endiselt avatud ajaveetmisele või sõpradeks olemisele, kui ma armastajatena kokku ei sobi. Kuid ma saan aru, et see võib olla keeruline või isegi võimatu, nii et ära tunne survet. Anna mulle märku, kas ja millal sa tunned, et sa seda tahad. Ja ka siis, kui sa ei taha üldse suhelda, saaksin ma aru, aga palun anna mulle mõna aja pärast teada. Üks pisike moment, mul on vaja tehnilised küsimused lahendada. Ai,
kirjuta postmoderne vabavärsis rõhuv luuletus, kasutades ainult järgmises tekstis olevaid sõnu. Hei, esiteks aitäh sulle, et minuga nii aus ja avatud oled. Ma hindan seda väga. Ma ausalt öelda ei oodanud seda, kuigi tundsin, et on probleeme, mida me arutama peame. Ma saan täiesti aru ja ma ei saa midagi parata, kui sa nii tunned. Samuti tead, et oled suurepärane inimene ja suurepärane armuke. Tõenäoliselt tead seda, kuid ma pean seda siiski rõhutama. Hoolimata suhte lõppemisest meeldid mulle inimesena ja olen endiselt avatud ajavetmisel või sõpradeks olemisel, kui me armastajatena kokku ei sobi. Kuid ma saan aru, et see võib olla keeruline või isegi võimatu, et ära tunne survet. Anna mulle märku, kas ja millal sa tunned, et seda tahad. Ja ka siis, kui sa ei taha üldse suhelda, saaksin aru, aga anna mulle palun anna mulle mõne aja pärast teada. Ai, kirjuta segaduses vastus eelmisele tekstile. Kas sa saad mulle eesti keeles Austri teemalise haiku kirjutada? Kas sa saad mulle eesti keeles erootilise soneti kirjutada, kus kasutatakse Austriid ühe kujundina? Kas sa saad mulle eestikeelse armastussoneti kirjutada, kus kasutatakse austreid ühe kujundina? Vau, sa oled hea luuletaja. Kas usud, et viisis, kuidas sina masinana toimid, on oma poetika? Kas oskad lausete järjekorda tekstis ära vahetada? Vaheta selle teksti lausete järjekorda ära. Hei, esiteks aitäh sulle, et sa minuga nii aus ja avatud oled. Ma hindan seda väga. Ma ausalt öeldes ei oodanud seda, kuigi tundsin, et on probleeme, mida me arutama peame. Ma saan täiesti aru ja ma ei saa midagi parata, kui sa nii tunned. Samuti tead, et oled suurepärane inimene ja suurepärane armuke. Tõenäoliselt tead seda, kuid ma pean seda siiski rõhutama hoolimata suhetest, mitte et mul inimesega ei ole endiselt avatud ajavetmisel või sõpradeks olemisel, kui ma armastatena kokku ei sobi. Kuid ma saan aru, et see võib olla keeruline või isegi võimatu, et ära tunne survet. Anna mulle märku, kas ja millal sa tunned, et sa seda tahad. Ja ka siis, kui sa üldse ei taha suhelda, saaksime aru, aga panun olema mõja pärast teada. Ai, kas sa võid eelmise teksti kolmandasse isikusse panna? Kas sa võid selle teksti iga kolmanda sõna asendada suvalise värviga? Kas sa võid eelmise teksti iga kolmanda sõna asendada suvalise värviga ja iga seitsmenda sõna asendada maavara nimetusega? Kas sa võid selle teksti iga tegu sõna asendada mõne loodusega seotud tegu sõnaga? Kas sa võid selle teksti toimetada nii, et saatja tunduks tahtvat suhte eest võidelda? Ai, kas sa võid teksti toimetada nii, et saatja mainiks oma emotsionaalseid muresid sõnumi sees? Kas sa võid sellele sõnumile külma ja haavunud vastuse kirjutada? Kas sa saad sõnumile kaks Amy Winehouse'i tsitaati lisada? Kas sa võid kirjutada mõtiskluse teemal, miks me vajame armastuse ja tunnetega seotud tekstide aina ja ülelugemist? Kas sa võid kirjutada dialoogi kahe armastaja vahel, kellest üks tahaks kauem voodis olla ja mitte hommikust süüa, aga teine tahab voodist välja minna ja hommikust süüa? Kas sa võid kirjutada kurvas toonis dialoogi kahe armastaja vahel, kellest üks tahaks kauem voodis olla ja mitte hommikust süüa, aga teine tahab voodist välja minna, on veidi vihane ja tahab hommikust süüa? Kas sa võid kirjutada naljakast stseenis selles, kuidas naine mehele õhtul massaaži teeb, peale mida mees kohe magama jääb ja naise vajadust eest ei hoolitse? Kas sa võid kirjutada päeviku sissekande kevadisest pühapäeva õhtust, mil Sanna võttis ainet ja soovis koju kõndides Faridiga kokku saada, aga too ütles, et ta ei taha Sannaga kohtuda, kui ta ainel on? Kas sa võid kirjutada lühikese loo sellest, kuidas Sanna tunneb end peale järjekordse suhte varajast lõppemist väsinuna ja saab kontoris lohutust sellest, kuidas ta masinal ise enda lugusid jutustada palub? Kas sa võid kirjutada lühikese loo sellest, kuidas Sanna tunneb ennast peale järjekordse suhte varajast lõppemist väsinuna ja saab kontorist lohutust sellest, kuidas ta OpenAI masinal ise enda lugusid jutustada palub? Too väsib aga ühel hetkel ära ja palub Sannal ise endaga vestlemise asemel teraapiasse minna. Kas sul palatakse palju lahkumineku sõnumeid toimetada või kirjutada? Kirjutas seen Sanna ja Faridi esimeses kohtumises peale lahkuminekut, mille jooksul ei tea nad, kas ja kuidas kallistada, ja mõistavad, et ehkki nad tunnevad külgetõmmet, ei ole nad emotsionaalselt ühilduvad ja otsustavad mõlemad vaikides, et nad ei saa enam kunagi kokku. Kirjuta vabavärsis pikkade ridadega luuletus sellest, miks ei ole mõtet lahkuminekuga oodata.
Mul on kahju öelda, et su luuleanded vajavad kahjuks veel arendamist, aga ma panustan sellega hea meelega. Kas arvad, et meie vestluses siin saaks luuhe luule ette aste? Aitäh teile. Ma tahtsin veel kahte asja öelda. Esiteks ma tahtsin öelda seda, et mul on selle vestluse nagu teine pool arvutis olemas, nii et kui te soovite teada neid sonette, neid lugusid, mida Madi Masin mulle sisse söödetud palvetest kirjutas, need on hämmastavad, et teil on see võimalus olemas. Ja teiseks ma tahtsin öelda suure aitähi kõikidele siinsetele korraldajatele, fotograafidele, videograafidele, korraldustiimile majast ja inimestele, kes seda asja nende pikkade aastate jooksul elus on hoidnud. Ma olen väga tänulik, et siin kuulates ja olles on mul olnud võimalik iseenda juure taju natukene süvendada ka. Aga aitäh teile, ilusat õhtut! Ma väga tänan kõiki, kes täna lavalaudadel on astunud ametlikus vormis või mitteametlikus vormis. Ja nüüd on siis see hetk. Me tegelikult jaksame veel. Mina küll jaksan. Mul on väga tore olnud neid mälestusi kuulata. Ma loodan, et teil ka. Et nüüd on see hetk, kus iga julge kolmapäeva külaste võib astuda siia lavale ja rääkida, mis tal südamel on. Palun. Oi, ma astusin julgelt esile, sellepärast, et muidu ma kustun ennem ära, kui ma jaksan oma juttu ära rääkida. Minu nimi on Tiiu Sandrak. Neiuna ma olin Jõgi ja ma olen selle maja laps. Ja ma kodisin siia maja, aasta oli siis 62 ja ma mäletan väga hästi selle sama saali ehitamist ja ma olen selle saali igate pidi ära märgistanud enda jaoks. Aga see lugu, mida ma tahan teile rääkida, on natukene ikkagi kirjandusliku kolmapäevaga seotud. Siin ei mainitud, tähendab, kuigi te rääkisite, et läheme nagu uude aega, mina olen nüüd vanasse aega tagasi, siin ei mainitud kahe proua nime, kes algorusel koos Paul Rummoga kirjanduslikke kolmapäevi ja kõike muud, mis oli selle saaliga seotud, tegid. See oli proua Anson ja proua Kiira Rebane. Nad olid hästi toredad tädid. Kõik need meie maja lapsed olid nende suured austajad ja lemmikud ja nad korraldasid meil siin nääripidusid, nad korraldasid mingid muid üritusi, aga ütlesi olid nad ka muidugi Paul Rummo abilised. 63 oli aasta siis, kui mina olin aastat 5. Järelikult praegu olen ma 60 aastat tagasi. See pidi olema sügistalvine periood, sellepärast, et see saal oli külm. Ja millegi pärast, kas oli see proua Rebane või õigemini tädi Rebane, või oli see Paul Rummo, palus mul üks lasteluuletus pähe õppida. Kuna ma ise selles vanuses veel ei lugeda ei osanud, siis minu suur õde Mall Jõgi õpetas selle luuletuse mulle esile, õpetas selle luuletuse mulle pähe ja istus ka kogu aeg saalis minu kõrval ja ma pidin selle viimasena siis esitama. See oli üks mingisugune väga suurte ja tähtsate meeste kirjanduslik kolmapäev, kõik oli puupüsti rahvast täis, nagu siin oli räägitud. Mina olin seal kusagil keskel ja olin väga vihane, et mulle pandi Haapsalu sall ümber, sest oli külm. Mul oli uus kleit seljas. Ja siis, kui see pikk õhtu sai läbi, siis Paul Rummo tuli lavale ja ütles, nüüd loeb laps Tiiu Jõgi Heljo Männi luuletuse Karumõmmi unelaul. Ja see oli esma ettekanne, siis ei olnud veel sellel Rihopätsi viisi ja siis laps Tiiu Jõgi tuli siia ette ja luges luuletuse. Mõmm, mõmm, nutab karujõmm.
ja nii edasi. Te teate seda luuletust kõik peast, teil hakkab viis kohe taga jooksma. Minul viis ei jookse, aga mul on vähemalt oma lastele midagi rääkida. Tänan. Ma tahaksin teid lihtsalt viia isikliku näitevalal 60 aastat tagasi. Kas te tõstate käed, kes teie hulgast ei ole veel 60-aastane? Oi, kui tore! Aprilli 6, 62, ma olin 4. kursuse tudeng ülikooli linnas. Meie tuppa tuli ajalehe Rahva Hääl tööstusosakonna juhataja küsima, et meil oleks toimetusse vaja noort ajakirjanikku, kes kirjutaks Eesti kalameeste elust. Ma olin teinud selleks ajaks ühe reisi Atlanti ookeanile tudengina. Ja ma küsisin selle mehe käest, millist asjatundmist on vaja, et teile tööle tulla Eesti kalameeste elu kirjutama Eesti kõige suuremas päevalehes. Ta ütles mulle, no oleks hea, kui ta suudaks vahet teha väikesel kilul ja väga väikesel räimel. Ma küsisin lihtsameelselt, kas teil on need kalad kaasas? Ja ma ütlesin talle, et ma meelsasti teeksin nendel kaladel otse kohe vahet ja annaksin kilu teile ja väime teile. Ta ulatas mulle käe ja ütles, oleme leppinud, tulge meile tööle. Ma läksin tööle ühe tingimusega. Palun, aidake mul vormistada nõukogude korra ajal meremehe välispass 62. aasta sügiseks 5 kuuks Atlanti ookeanile. Ma tulen tagasi Atlanti ookeanilt jaanuaris 1963. Vaadake, ma lähenen nüüd sellele päevale juba. Ma valmistun küpsuseksamiteks ja loen laeval 10 köidet Dostojevskit originaalis. Mis aasta on 1963? Ma lähen lihtsalt tagasi sellesse. Siin majas töötavad, nagu Tiiu Jõgi ilusti rääkis, Kiira Rebane, kes oli Debora Vaarandiga ühe konditsiooniline, nii et kui Juhan Smuul 66. aasta oktoobris hakkas Debora Vaarandile kinkima väga kallist kasukat, siis seda prooviti proua Kiira Rebasele selga, et Debora ei saaks Juhani kingitusest ennem peada. Nii. Peale selle proua Hermione Antson, kui tookord kirjanike hulgas oli 2 eestiaegset daami minimaalselt. Need olid proua Antson ja Johannes Semperi abikaasa Aurora. Nemad olid eestiaegset daamid. Siin majas töötas veel teisikin Paul Rummo, ääretult soe ja südamlik inimene. Siin majas töötas legendaarne Otto Samma. Otto Samma, kes pani 57. aastal aluse Loomingu raamatukogule. Otto Samma ja Kirjanike liidu majandusjuht Korbi Walter, kes oli suureks abimeheks Jaan Krossile, mängisid igal päeval oma kabinetis, Korbi kabinetis, malet. Nad olid kirglikud malemängijad, mis ka mind huvitas. Nad olid mänginud nii palju malet, et malelaud oli mustad ruudud, olid juba ära kulunud peaaegu valgeks. Nad mängisid ja mina olin noor poisikene ja ma kinkisin nendele kahele mehele uue plastik malelaua. Selle maja õhkkond
oli kirjeldamatult soe ja ilus Nõukogude koda karmusele, nagu siis öeldi, vaatamata. Aga ma jõuan nüüd kohe 17. aprillini 63. Te näete elusat inimest, kes oli seal saalis 17. aprillil 1963. aastal 1963 aastal küsin ma eksamitele jõudes, olles 5 kuud Atlandil olnud, mida ma pean tingimata lugema, mis on vahepeal ilmunud. Ja mulle ütlevad Tartu kirjanike maja vanemad kolleegid, Paul-Erik Rummo, Ankru hiivaja ja venekeelses ajakirjas Novoi Mir, tundmatu mehe Solženitsõni jutustus, üks päev Ivan Denissovitsi elus. Loomulikult ma loen läbi need mõlemad. Loomingu raamatukogu avaldab suvel Marie Underi 13 ballaadi 63. aastal. Ja Loomingu raamatukogu avaldab ka Lennart Mere tõlkes Solženitsõni jutustuse üks päev Ivan Denissovitsi elus. Ma ei saa jätta teile jutustamata seda, et olemata mingisugune protestje või vastaline või teisemeelne, olen mina üks kõige esimesi, kes tõi Eestisse Solženitsõni arhipelaag Kulagi. 66. aasta sügisel ma olen minemas oma 3. Atlandi reisile. 5. novembril. Tallinna reidil olen ma laeva peal, kui tulevad piirivalvurid ja leiavad, et laeva munster rollis on midagi valesti. Minu nime taha on kirjutatud Ülo Tuulik, teise klassi madrus ja side kriitsuga ajakirjanik. Mulle öeldakse, sellist kohta laeval ei ole. See on juriidiliselt vale. 5. novembri päeval, 2 päeva enne suuri oktoobri pühi, mind võetakse laevalt maha. Ma tulen Tallinna reidil olevalt laevalt maha venelasest kapteni, 2 paelamehe ja 2 hundikoera vahel. Ma olen välissõidu keelal. Minu vend Jüri, kes on olnud just sõjaväeteenistuses ja kuigi me tõesti mõlemad noorte meestena, valdasime väga head venekeel. Onu Jüri venekeel on oluliselt rikastunud veel. Ta on ka natukene midagi pudelist võtnud ja pahandab nende vene ohvitseridega, miks minu kallis vend võeti laevalt maha. Mina rahustan Jürit ja ütlen, ma tahaksin veel merele minna. Ära tee nii palju häält. Ja ma lähendi aasta hiljem, aga 70-ndatel, kui Solženitsõn on maalt juba välja saadetud, ta on kirjutanud arhipelaag Kulagi. Mina saan ühes välissadamas Imka Vressi poolt välja antud arhipelaag Kulagi. See on keelatud tuua. Selle eest minnakse vangi. Seda ei tohi levitada. Ma loen salaja oma kajutis, mis on lukus, seda vapustavat kirjatükki. Ja mõtlen, kuidas see ikkagi tuua Eestisse. Ja ma toon. Ühe Eesti traalaeva kapten ütleb mulle. Tuulik, ma toon selle raamatu teile ära. 2 köidet. Ma tulen tagasi tookord sügisel, tema tuleb hiljem,
ta lükkab minu Mustamäe korteri juurde pisikese väikese heeringa tünni. Selle heeringa tünni põhjas on kile sees arhipelaakulaak. 4 aastat ei julge, ma olen argi inimene, kellelegi seda raamatut lugeda anda ainult Enn Soosaarele ja Walter Hoierile. Isegi mitte oma kaksikmennale, kes vahel on natuke lõbusamas sujus. Ja poisid, laevapoisid, teadmata küll, et kirju avatakse, võetakse lahti, saadavad mulle Eeringa laeva peal tehtud amatöörfoto, kus mina olen laevakapteni ka ühe laua taga. Laeva number oli 9107, me oleme teisel pool ekvaatorit ja poisid kirjutavad mulle nõukogude postiteenistuse vahendul. Laevakapten ja kirjanikulo Tuulik arutavad oma vahel, kuidas salaja tuua Eestisse, Solženitsõni raamatut, arhipelaakulaak. See julgustükk meeldis mulle väga ja 63. aastal käin ma sageli siin majas, järgmisel aastal mind valitakse noorte autorite koondise esimeheks ja ma hakkan rohkem siin majas olema. Siis on Aksel Tambel siin majas ja 64. aastal, kui ma nüüd oma pika jutumus lõpetan teie eest hilisel tunnil, me oleme Tammega siin majas, kui meile helistatakse Moskvast, Nõukogude Liidu kirjanike liidust ja öeldakse, teile tuleb külla Eestisse maailmakuulus prantsuse filosof Jean-Paul Sartre. Kas te saate ta väärikalt vastu võtta? Ma olen 24-aastane, täiesti tundmatu isik. Väga ma pole nüüdki tuntud. Ja meie ütleme Aksel Tammega loomulikult nii kuulsa inimese, me võtame vastu. Meile esitatakse ainult üks palve. Võtke muidugi vastu. Meie elistame ministrite nõukokku, kes eraldavad meile Tšaika Sartre ja Beauvoiri sõidutamiseks. Ja kirjanike liidu prantsuse konsultantil on väikene palve. Sartre ei tahaks keerulisi teemasid üles võtta. Ärge väsitage teda üle liia filosoofiliste teemadega. Mina elistan prantsuskeele oskajale paarile mehele. Mul on meeles, ma elistasin Johannes Semperille ja ütlesin, Jean-Paul tuleb meile külla. Te olete muidugi kutsutud, aga ärge puudutage filosoofilisi teemasid. Sartrille ja Beauvoirile. Mina sõidan Tallinnast. Aksel Tamm on nendega terve esimese päeva. Mina sõidan Sartre ja Beauvoiri vahel limusiini tagaistmel. Afrika pois, tundmatu külapois, kahe maailmakuulsa inimese vahel. Ma olen häbelik, ees istub prantsuskeele tõlk, me sõidame Tartusse. Sealt Jaan Eilart piita käärikule lõkke tuld tegema. Sartre on vaimustuses, Beauvoir samuti. Siin Tallinna kohvikus Sartril on sünnipäev, tehakse bankett. Seal on meie armsate kolleegide väikene edevus lööb välja. Lili Promet on reisiraamatus kirjutatud natukene Sartrist ja ta valub, et kas seda võiks tõlkida Jean-Paul Sartrile. Sartre ütleb, väga tore, väga tore. Prantsuse kasvatuse viisakus peab ilusti läbi. Siis jätame Jean-Paul Sartriga hüvasti, ta sõidab Moskvasse. Mina helistan proua Zoninale, kes oli NSV Liidu kirjanike liidu prantsuse osakonna juhatajana.
perfektse prantsuse keelega muidugi, ja ma küsin, mis mulje Jean-Paul Sartrile jäi? Provasoonina ütleb mulle, Sartre oli vaimustuses. Nii ilus maa, nii ilus loodus, nii erakordselt soe vastuvõtt. Ainult üks asi pani mind imestama. Mitte keegi ei tahtnud minuga rääkida filosoofias. Ma tahan teile kõigile öelda, et ma olen täiesti ajalooline isik, sest jätke meelde. Ma võtsin osa esimesest kirjanduslikust kolmapäevast. Mul on elus väga vedanud. Suured täht teile kõigile täna tulemast, vastupidamast ja kui teile meeldib kirjandus, siis ma loodan, et teile maitseb ka tort, mida kohe hakkab saama. Palju õnne kirjanduslikele kolmapäevadele!